Ih hnoi yie hoc dauh oc, mienh nyei waac gorngv, Meih dorh yie hlo daaih. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv, weic zuqc naaiv deix i nyungc benx nzueic haic nyei ningv ndongx jienv meih nyei m'nqorngv, yaac hnangv diuh jiem-limc dangh jienv meih jaang nor. Yiem Cong-Mengh Sou naaic gengh njaaux taux camv gorx taux mbuo zoux fu'jueiv mienh, zoux domh mienh nyei mienh hnangv haaix nor jiu tong oc. Cong-Mengh Sou da'6 zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv-louc. Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'1 yiemc gorngv, Cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn hoic maa nzauh. Cong-Mengh Sou 15 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Cong-mengh nyei dorn bun ninh nyei die a'hneiv, mv baac mienh hngongx mienh mangc piex ninh nyei maa. Cong-Mengh Sou 30 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mienh huotv ninh nyei die, mangc piex maiv muangx ninh nyei maa nyei waac, ziouc zuqc horngz nyei norqc aa nyorqv ninh nyei m'zing cuotv, yaac zuqc domh jaangv ngongh nyanc ninh nyei sei. Naaiv mbuo buatc taux Cong-Mengh Sou 30 zaang 17 yiemc camv gorx cong-mengh njaaux taux gorngv mbuo caux domh mienh hnangv nor jiu tong oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Meih zoux dunh yunh nyei Zaangc Diex. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv paaiv gong bun yie mbuo dongh meih zeix daaih nyei mienh. Meih paaiv gong bun m'jangc zoux die, paaiv m'sieqv dorn zoux maa. Mv deix gong naaiv gengh benx jienv nyei yietc nyungc, jaaix nyei yietc nyungc gong yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex. Yie mbuo haih piatv ziex nyungc gong nyei, mv baac tov Ziouv meih nyei Singx Lingh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx piatv zoux die nyei gong, bun yie mbuo mv dungx piatv zoux maa nyei gong, Zaangc Diex. Weic zuqc ziex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo piatv mingh, yie mbuo aengx haih nzuonx mingh yienc, nzuonx mingh zorc. Mv baac se gorngv yie mbuo piatv zoux domh mienh nyei gong, Zaangc Diex, yie mbuo gengh piatv camv yiem yie mbuo nyei maengc, yietc seix hnamv nzuonx, yietc seix mv haih nzuonx mingh yienc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh koi nqoi yiem hnyouv gaengh daaih, bun dongh yie mbuo haiz nyei, bun yie mbuo haih dorh bieqc yiem yie mbuo hnyouv, longc yiem yie mbuo nyei maengc, ziangh yiem yie mbuo nyei maengc, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh zoux maa nyei mienh, Zaangc Diex, meih bun ninh mbuo fuqv gengh jaaix haic, ninh nyei en gengh longx haic bun taux ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo fu'jueiv, bun yie mbuo haih buatc buonc gorngv taux gorngv Ziouv nyei hnamv bun taux Ziouv nyei naamh nyouz. Hnangv Ziouv gorngv yiem I^saa^yaa Sou nor, Ziouv hnangv haaix nor orn yie mbuo, Zaangc Diex, maa yaac hnangv wuov nor orn ninh mbuo nyei fu'jueiv. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, meih hnangv nor hnamv yie mbuo. Yie mbuo buatc deix domh mienh nyei hnamv gengh ndaauv gengh jangv bun taux ninh mbuo nyei fu'jueiv. Yie mbuo buatc mv dien mueiz, seix mv dien mueiz nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, bun yie mbuo benx domh mienh nyei mienh, hnangv haaix nor benx domh mienh ei jienv Ziouv nyei za'eix. Benx fu'jueiv mienh njaaux yie mbuo hnangv nor tongx nimc, hnangv nor zieqv duqv, hnangv nor hnamv, hnangv nor jangx taux ninh mbuo nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ging-Sou njaaux taux fu'jueiv nyei mienh oc, yiem naaiv naaic mengh gorx, fu'jueiv mienh oix zuqc muangx diex maac njaaux nyei waac. Mv maaih dorngx gorngv oc, Ging-Sou naaic mengh gorx sienx Yesu mienh ninh njaaux taux naaic. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox, mv dungx la'kuqv, yiem naaiv Cong-Mengh Sou yaac gorngv jienv heuc mbuo mv dungx la'kuqv diex maac njaaux nyei waac, die hatc nyei waac, maa njaaux nyei waac. Ging-Sou heuc fu'jueiv, jang mbuo maaih ziex dauh mbuo doqc taux, heuc fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, naaiv benx yietc diuh 10 diuh lingc. Mv daan hnangv, yiem E^fe^so Sou da'6 zaang da'1 yiemc taux 3 yiemc oc, gorngv naaiv yietc diuh lingc dongh Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Zoux fu'jueiv mienh ei jienv Ziouv ziangh, ei jienv Ziouv zoux naaic, zoux bun domh mienh maaih njien-youh, zoux bun domh mienh ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Mv daan hnangv, mbuo gorngv mbuo buatc maaih nyungc fu'jueiv nor, Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv yiem domh mienh nyei biauv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh oix zuqc bun domh mienh goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc muangx waac. Mv baac zorqv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo oix zuqc tongx nimc domh mienh nyei waac. Naaiv i nyungc naaiv sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc yiem biauv nyei coc ninh mbuo zuqc muangx domh mienh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo yiem domh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Mv baac ninh mbuo ganh cuotv mingh yiem oc, ninh mbuo zuqc tongx nimc domh mienh nyei waac. Aav dangh mbuo mangc taux muonc nyei deix oc, yiem mbuo nyei deic-bung ih hnoi mbuo zorqv yietc hnoi daaih benx lengc jeiv nyei jangx taux zoux maa nyei mienh nyei hnoi. Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, zoux maa nyei hnoi naaic mv zeiz yietc hnoi. Zoux maa nyei mienh naaic hnoi-hnoi zoux oc. Hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zoux maa mienh hnoi-hnoi zoux, mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi. Zien nor zoux maa nyei hnoi naaic, mv daan gorngv hnoi-hnoi zoux hnangv. Mbuo buatc taux zoux maa nyei mienh naaic yietc liuz zoux. Fu'jueiv hlo nzengc, mv maaih fu'jueiv yiem biauv maaih daaih zoux nyei. Yesu naaic zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv bun taux mbuo. Yesu mv zeiz gorngv mbuo buatc taux Yesu caux ninh maa jiu tong naaic, mbuo buatc taux njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor caux mbuo domh mienh jiu tong. Taux maa nyei hnoi oc, mbuo buatc Yesu ninh mv zeiz bun biangh ninh nyei maa. Taux maa nyei hnoi Yesu mv zeiz dorh ninh maa mingh nyanc hnaangx. Taux maa nyei hnoi Yesu mv zeiz fiev fienx bun ninh maa. Taux maa nyei hnoi Yesu mv zeiz maaiz ga'naaiv bun ninh maa. M'deix naaic mv maaih nyungc gorngv zoux naaic zoux mv duqv, mv zeiz zoux duqv nyei. Mv baac yie oix bun mbuo mangc oc, mbuo sienx Yesu mienh da'yietc nyungc mbuo zoux daaih gauh jienv jiex gauh jaaix jiex bun mbuo nyei maa naaic haaix nyungc. Yesu oc, ninh tongx nimc ninh nyei maa. Ninh tongx nimc ninh maa oc, mbuo yaac horpc zuqc fih hnangv nyei. Tongx nimc daaih ziangh jienv nyei ziangh hoc, nzuonx seix ziangh hoc mbuo yaac haih tongx nimc yiem mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei longc mv norm ziangh hoc daaih longc hoqc taux gorngv zoux maa nyei jienv oc. Yie bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc zoux maa nyei jienv, da'nyeic nyungc maa nyei jaax-zinh, da'faam nyungc bun mbuo zieqv duqv maa nyei en-zingh nyei mienh. Liuz nor mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv tongx nimc mbuo nyei diex maac. Naaiv gengh zien nyei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux, mbuo zien nyei Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, yiem maa ga'sie Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv bun dauh maa dorh mbuo hlo daaih. Mv gunv mbuo nyei maa hnangv haaix nor oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oc, mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor benx haaix nyungc mienh, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo tongx nimc weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei maa. Mv daan gorngv zoux mbuo nyei maa oc, mbuo buatc jienv gorngv ninh mbuo nyei gong naaic jienv, Tin-Hungh bun ninh mbuo fuqv naaic yaac jaaix gorx mv fungc aqv. Maaih deix gorngv mbuo duqv zoux maa naaic jienv gorx, mbuo la'kuqv naaic mingh. Mv baac mbuo la'kuqv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz mienh naaic, zoux maa nyei gong naaic haaix nyungc. Weic zuqc camv nyei oc, mbuo mv duqv kauv hoqc taux gorngv zoux maa nyei gong nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux maa gong naaic mbuo zoux haaix nor zoux. Liuz hnangv haaix nyungc mbuo zoux nyei bun mbuo zoux maa nyei gong naaic benx maa naaic maaih jaax-zinh. Ging-Sou naaic mengh nyei, Tin-Hungh nyei mienh oc, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, gauh hungh hec bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei diex maac nyei en-zingh. Corc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei en-zingh nor, aqc duqv bun mbuo zieqv duqv dongh wuov yungz mbuo, dorh mbuo hlo daaih nyei en-zingh. Naaiv mbuo mangc oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh naaic, hungh hec nyei bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo diex maac nyei en-zingh. Mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei mienh nor, aqc duqv bun ninh mbuo zien-zien zieqv duqv diex maac nyei en-zingh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, maa nyei jienv. Maaih mienh camv nyei oc, mv hiuv duqv ninh mbuo maa nyei jienv. Zuov taux ninh mbuo nyei maa oc, zuov taux ninh mbuo maa nzuonx seix mingh. Mbuo buatc oc, camv nyei. Mbuo mingh nzuonx seix nyei dorngx nor, mbuo buatc oc, maaih mienh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maa nyei jienv, zuov taux ninh mbuo maa nzuonx seix mingh. Naaiv gengh benx Janx nyei waac gorngv domh korv-fiqv, benx tragedy. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv maa nyei jienv. Zoux maa nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv nyei fuqv zoux maa, zoux maa nyei gong naaic ndongc haaix jienv. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo duqv nyei gong-mengh haaix nyungc yaac baac, mbuo buangh zuqc mienh oc, maaih mienh camv gorx dorh ninh mbuo nyei gong-mengh daaih benx ceng. Mv baac zoqc nyei mienh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei gong-mengh dongh jienv jiex jaaix jiex naaic ninh mbuo zoux maa nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic jienv jienv bun dauh sieqv dorn naaic, mbuo haiz taux ninh mbuo buangh zuqc mienh, mbuo haiz mienh gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong nyei mienh oc. Nor ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux maa jienv nyei gong nyei mienh. Ninh mbuo buangh zuqc mienh, ninh gorngv, Yie zoux naaiv zoux wuov zoux wuov, yie zoux nyungc gong zoux nyungc gong nyei mienh, gorngv taux ninh mbuo gong-mengh gong-hoc. Mv baac ninh mbuo la'kuqv mienh oc, sienx Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo gong-hoc jienv jiex naaic zoux maa nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc Maa^li^yaa nyei maengc mbuo hiuv duqv oc, ninh mv daan gorngv duqv zoux maa nyei, ninh hiuv duqv maa nyei jienv, mv baac ninh yaac zieqv duqv gorngv zoux maa nyei fuqv naaic haaix nyungc. Naaic i nyungc oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux maa nyei naaic ndongc haaix jienv, zoux maa nyei gong naaic haaix jienv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv zoux maa nyei fuqv naaic ndongc haaix jaaix bun taux mbuo. Mbuo buatc oc, hnangv fin-mienh mbuox Maa^li^yaa ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, meih yaac oix tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Lugaa Sou 1 zaang 30 yiemc taux 31 yiemc oc, Tin-Hungh njoux lungh ndiev mienh oc, Tin-Hungh oix njoux lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, benx gu'nguaaz dauh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, weic zuqc ninh benx baamh mienh, ninh haih njoux mbuo, ninh haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, weic zuqc ninh oix zuqc benx buangv nzengc doz, weic zuqc ninh benx dunh yunh nyei, ninh haih njoux mbuo. Ninh bun Maa^li^yaa duqv hopv duqv doz benx dauh baamh mienh, doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh, dunh yunh nyei fu'jueiv oc. Tin-Hungh hnangv nor njoux lungh ndiev mienh hnangv nor, dunh yunh nyei Ziouv naaic hnangv nor, maaih baamh mienh nyei sin daaih bun ninh duqv hopv, ninh hiuv duqv naaic jaaix, hiuv duqv naaic jienv. Mbuo mangc taux ninh caux Yesu jiu tong nyei jauv oc, mbuo buatc duqv hiuv nyei. Mbuo buatc taux ninh zieqv duqv ndongc haaix jienv ninh zoux maa nyei gong. Mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa dorh, ginv Maa^li^yaa hopv, ginv Maa^li^yaa goux, dongh jaaix jiex jienv jiex doz benx dauh baamh mienh, njoux lungh ndiev mienh. Maa nyei gong gengh buatc jienv haic yiem naaiv dorh jiex yie doqc bun mbuo mangc naaiv, yiem Maa^li^yaa zoux nyei gong naaic hnangv nor. Zoux maa dongh taaih Tin-Hungh goux longx ganh nyei hmuangv doic se benx yietc nyungc jienv haic nyei gong, dongh Ziouv heuc m'sieqv dorn zoux nyei gong, lengc jeiv zoux maa nyei gong oc. Maaih cong-mengh nyei maa nyei mienh hnangv Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Se gorngv weic naaiv zoux maa nyei mienh oix zuqc ceix hmuangv doic, maiv zeiz caeqv. Zoux maa nyei mienh mbuo ganh hiuv duqv nyei oc, mbuo ceix fai mbuo caeqv mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo hiuv duqv nyei. Liemh mbuo zoux nyei gong naaic ndongc haaix jienv, maa nyei gong ndongc haaix jienv naaic, yiem mv yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux mbuo nyei buoz naaic haih ceix fai haih caeqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zorngv mbuo maaih maa dongh ceix hmuangv doic nyei mienh, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev naaic maaih camv gorx zoux maa nyei mienh aeqv, caeqv ninh mbuo hmuangv doic, baaic ninh mbuo hmuangv doic oc. Mbuo buatc taux mv zuqc yie gorngv taux mbuo ganh nyei m'zing, mbuo ziangh duqv lauh deix mienh mbuo buatc jiex nyei. Maaih ziex nyungc zoux maa nyei mienh haih piatv ninh mbuo oc, liuz ninh mbuo haih nzuonx mingh yienc. Piatv liuz aengx haih nzuonx mingh yienc nyei oc. Mv baac zoux maa nyei gong se gorngv mbuo piatv liuz nor gengh aqc duqv yienc nyei. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo gorngv feix duqv liuz yie naaic mingh wuov douc mbuo yienc dongh mbuo mv zoux nyei, zinh ndaangc mbuo zoux nyei hnangv. Mv zeiz nor mbuo zoux nyei dorngc oc, mbuo mv haih nzuonx mingh aengx yienc. Hnangv gong nor, yie zoux norm gong yie mv oix zoux, yie guangc mingh aengx ganh zoux ganh norm gong, deix baav duqv gauh longx nyei. Mv baac zoux maa nyei gong naaic mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv maa nyei jienv naaic gengh jienv haic, mbuo maiv waac gorngv taux. Maa naaic, maa nyei yietc nyungc jienv nyei gong naaic njaaux Ging-Sou ninh fu'jueiv oc, longc waac njaaux, longc zoux nyei sic njaaux. Gauh camv nor zuqc longc nzuih njaaux oc. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo mv duqv njaaux mienh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh zoux maa mienh, mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo njaaux mienh, mienh zungv muangx. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv muangx, zic nzengc bun mbuo. Mbuo mangc lungh ndiev dorh zuqc wuom yiemx nyei ziangh hoc oc. Noyaa mbuox lungh ndiev mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, bieqc nzangv duqv njoux. Lungh ndiev mv maaih yietc buonc mienh, mv maaih dauh mienh muangx. Cuotv liuz ninh ganh nyei hmuangv doic, buo dauh dorn caux buo dauh mbuangz muangx hnangv. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux zoux maa nyei gong naaic gengh jienv gorx, meih mbuo duqv njaaux dongh Ging-Sou mbuo nyei fu'jueiv, njaaux Tin-Hungh nyei waac mbuo fu'jueiv oc. Zoux m'sieqv dorn oc, zoux auv zoux maa se jienv, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc nyei, yiem naaiv mbuo mangc taux maa joux waac, maa wuov norm gong-mengh naaic gauh jienv jiex gauh jaaix jiex nyungc-nyungc gong-mengh, dongh baamh mienh haih bun taux m'sieqv dorn nyei, fai baamh mienh haih bun nyei. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc daaih, mbuo funx baamh mienh funx nor benx jaaix nyei. Mv baac yiem ninh mbuo maengc haiz kungx nyei, weic zuqc ninh mbuo mv benx dongh maa dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei maa. Naaiv gengh jienv gorx baamh gen oc, hnangv yie gorngv nor haih bun ziex nyungc nyei, mv baac jaaix jiex bun mbuo naaic zoux maa. Haiz taux maa norm mbuox naaic, yie mv hiuv duqv mbuo oc, mv baac yie zoux m'jangc dorn oc, mv baac yie haiz taux die norm mbuox jaaix gorx da'yietv jiex wuov nzunc nyei dorn haih gorngv heuc die norm joux waac. Yie gengh haiz kuh muangx gorx. Yie sienx gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo yungz duqv gu'nguaaz daaih da'yietv jiex nzunc mbuo hopv jienv mbuo gu'nguaaz oc, haiz mbuo gu'nguaaz haih gorngv maa joux waac. Zungv zeiz gorngv maa gorngv ganh joux waac oc, mv baac hnangv deix maa nyei oc, mbuo zungv dongh wuov a'hneiv haiz ninh heuc taux gorngv ninh zieqv duqv mbuo. Weic naaiv oc, mv dungx bun haaix nyungc, yie gorngv leiz, mbuo zoux maa mienh mv dungx bun haaix nyungc baeng mbuo, mv dungx bun haaix nyungc caangv mbuo, mv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo zoux maa nyei mienh, leih go Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih zoux maa nyei gong nyei mienh nyei maengc. Zoux maa dongh taaih Tin-Hungh goux longx ganh nyei hmuangv doic naaic benx yietc nyungc dongh jienv haic nyei gong bun taux dongh m'sieqv dorn nyei mienh. Mbuo corc zoux maa nyei mienh, corc maaih fu'jueiv nyei mienh naaic, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo fu'jueiv mingh nzengc aqv. Mbuo mv zeiz fu'jueiv mingh nzengc aqv, mbuo mv haih zoux maa ih zanc hnangv wuov zanc nor aqv. Mbuo hnamv nzuonx maaih ziex nyungc mbuo haih yienc nyei. Hnangv nor ih zanc mbuo maaih qangx caux mbuo fu'jueiv-fun nor, mbuo yienc daaih zorc dongh naaic caux mbuo fu'jueiv-fun. Maa nyei gong oc, maiv maaih hnoi zoux duqv ziangx. Mbuo buatc oc, maa mv daan yungz mbuo oc, uix mbuo, hopv mbuo, njaaux mbuo, mangc mbuo, orn mbuo, maa nyei gong-mengh naaic gengh camv gormx fungc aqv. Yiem Tidatc Sou oc, da'2 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc njaaux taux mbuo gorngv, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh oc, hnangv mbuo zoux sieqv dorn mienh mbuo zuqc hnamv nqox. Naaiv zoux maa mienh nor mbuo gorngv longx haic oc, mv baac zorngv mbuo zoux maa mienh mbuo mv hnamv dorh jienv jiex bun mbuo hnamv oc. Nqox naaic benx mbuo nyei da'yietv hnamv oc, mv zeiz mbuo fu'jueiv. Maaih mienh camv nyei oc, yungz duqv gu'nguaaz daaih ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou nyei oc, ninh mbuo za'naaic hnamv ninh mbuo fu'jueiv gauh camv ninh mbuo nqox, mv zeiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic m'jangc caux m'sieqv i hmuangv naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv doic da'nyeic, hnamv mbuo nyei fu'jueiv da'faam oc. Sorng mbuo haaix zanc mbuo mbaih dorngc naaic nor, mbuo maaih sic yiem mbuo hmuangv doic. Sorng mbuo hnamv mbuo fu'jueiv gauh camv mbuo nyei nqox mbuo auv nor, mbuo i hmuangv maaih sic aqv. Mbuo hnamv fu'jueiv hnamv i hmuangv gauh camv Tin-Hungh nor, mbuo hmuangv yaac maaih sic aqv. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, hnamv i hmuangv nqox caux auv naaic benx da'nyeic, hnamv mbuo nyei fu'jueiv da'faam oc. Hnangv nor mbuo cingx daaih mbaih duqv horpc hnamv nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic. Weic naaiv jienv gorngv zoux maa nyei mienh, ninh gorngv njaaux taux mbuo, ninh gorngv Baulo mbuox taux zoux auv-janx nyei mienh oc, lunx nyei mienh, maaih fu'jueiv mienh, ninh gorngv hnamv nqox caux fu'jueiv oc. Naaiv Ging-Sou naaiv ninh maaih yietv maaih nyeic, ninh gorngv heuc ninh mbuo zuqc hnamv nqox caux fu'jueiv. Mv zeiz gorngv hnamv fu'jueiv caux nqox oc. Ging-Sou naaic ninh mv maaih nyungc ca'bouc, nyungc-nyungc baac baac nyei hnamv mbuo nyei nqox, hnamv nqox mienh hnamv fu'jueiv aqv, weic zuqc mv dauh nqox bun mbuo haih maaih fu'jueiv daaih. Mbuo mv haih gorngv gengh hnamv mbuo fu'jueiv mv hnamv mbuo nqox oc, weic zuqc dauh nqox bun mbuo maaih fu'jueiv daaih naaic, mv haih hnangv nor. Hnamv nqox caux fu'jueiv haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh. Naaiv njaaux taux m'sieqv dorn nyei mienh oc, ninh gorngv oix zuqc hnamv mbuo nqox, hnamv mbuo fu'jueiv haih gunv duqv mbuo ganh. Liuz maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic bun mienh maiv maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Maa nyei gong gengh jienv weic zuqc haaix nyungc? Maa nyei fuqv gengh camv. Lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh oc, meih mbuo nyei fu'jueiv se nduqc nyungc dongh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo oc, oix zuqc hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo fu'jueiv, oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc goux jienv mbuo ganh oc, zoux maa nyei mienh, goux jienv mbuo ganh benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo zuqc zaangv longx mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo zuqc zoux longx bun mienh yiem ga'nyiec nyei mienh. Mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox. Weic haaix nyungc? Weic zuqc bun mienh maiv dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. M'dauh mienh zungv haih mbuoqc ninh nyei nqox fai haih mbuoqc Tin-Hungh? M'dauh mienh zungv haih hnamv ninh nyei nqox, hnangv naaiv haih hnamv Tin-Hungh? Mangc duqv buatc nyei zungv haih hnamv, mangc mv buatc hnangv naaiv hnamv. Mbuo buatc jiex mienh daaih gorngv, yie hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac dorh mienh mangc duqv buatc nyei, hnoi-hnoi caux meih yiem nyei, mv haih hnamv naaic haih nyei fai? Mv haih hnangv nor oc. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc hnamv dongh mbuo buatc nyei, mv baac weic zuqc mbuo hnamv mangc mv buatc dauh Tin-Hungh liuz, mbuo se hnamv dongh mbuo mangc duqv buatc nyei mienh. Aqc duqv nyei oc, maaih deix mienh gorngv, meih mv buatc jiex dongh meih mv hiuv duqv yie caux jienv yiem wuov deix mienh oc. M'daaih hnangv mbuo nyei maa nor oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei maa. Gorngv heuc tongx nimc taaih ginx, mbuo mv hiuv duqv nyei maa lorqc. Yie mv zuqc hiuv duqv meih maa hnangv haaix nor oc. Longx fai ciouv, kuv mienh fai waaic mienh, mv jienv. Jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv heuc zuqc tongx nimc mbuo diex maac, oix zuqc muangx ninh mbuo njaaux nyei, dongh ninh mbuo njaaux ei jienv Tin-Hungh waac nyei jauv. Naaic jienv nyei naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc maa nyei jaax-zinh. Yie bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux maa naaic mbuo maaih jaax-zinh jaaix jiex. Maaih jaax-zinh oc, mbuo baamh mienh naaic zien-zien maaih jaax-zinh naaic weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Baamh mienh gorngv, o, dauh mienh maaih jaax-zinh nyei weic zuqc ninh maaih ga'naaiv, maaih ga'naaiv haih ndortv nyei. Ziangh, o, dauh mienh ziangh duqv nzueic haic, maaih jaax-zinh nyei. Ziangh duqv nzueic gox deix mv hnangv nor mi'aqv, haih ndortv nyei. Baamh mienh oc, zien-zien maaih jaax-zinh naaic weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. M'sieqv dorn zoux auv mienh, zoux maa nyei mienh maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'sieqv dorn. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac njaaux camv nyei oc, donv camv nyei taux orqv nyei m'sieqv dorn, zoux maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, zoux mv zingc zinh m'sieqv dorn oc. Mv baac Cong-Mengh Sou yaac maaih camv gorx njaaux taux mbuo gorngv taux maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn, dongh m'sieqv dorn fai auv fai zoux maa mienh dongh ziangh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh mv daanh Tin-Hungh. Yiem Cong-Mengh Waac mbuo buatc duqv cing nyei oc. M'sieqv dorn oc, mingh taux ndaauv baac mienh taaih ninh nqox weic zuqc ninh auv zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv nyei oc, naaic jienv nyei, mienh mv daan gorngv mangc taux nqox, mangc gaax dauh sieqv dorn zoux nyei sic. Zorqv mbuo doqc Cong-Mengh Sou 31 zaang mbuo buatc duqv cing nyei. Zoux maa nyei mienh naaic maaih jaax-zinh weic zuqc benx kuv auv bun nqox. A'jang gorngv mv zeiz gorngv kuv maa bun fu'jueiv hnangv. Ging-Sou njaaux taux maa nyei mienh maaih jaax-zinh naaic benx ninh mbuo kuv auv bun nqox nyei mienh, liuz se daaih benx kuv maa bun fu'jueiv. Mbuo muangx Ging-Sou ninh gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv. Hnangv nor ninh gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Cong-Mengh Sou 12 zaang da'feix yiemc. Mbungv latv nyei baengc fai maaih baengc, maaih baengc hoic maengc yiem mbungv naaic daic nyei maengc oc. Mbuo buatc lorqc, se gorngv maaih mv ziangh horngh nyei auv oc, nqox daaih ziangh zuqc daaih haih hnangv daic nor. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo zuqc benx ziangh horngh nyei auv nor, mbuo benx hnangv nqox nyei ningv. Maaih leiz gorngv mingh taux ndaauv baac ningv naaic ndongx jienv mienh mangc duqv buatc nyei. Maaih deix naaic dauh mienh zungv hnangv nor, mv baac buatc ninh auv mienh zieqv duqv ninh nqox hnangv nor. Haaix dauh lorz duqv auv, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc. Haaix nyungc mbuo haih lorz duqv nyei oc, mv baac lorz duqv auv naaic benx fuqv yiem Tin-Hungh bun daaih. Liuz Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc gorngv, biauv caux ga'naaiv Ninh gorngv biauv caux zinh zoih naaic yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv se yiem Ziouv ceix bun. Ga'naaiv naaic mbuo waac jaa-dingh jaa-dorngx naaic domh mienh haih bun nyei orqc. Mv baac dongh maaih taaih Tin-Hungh nyei auv orqc, gamh nziex Tin-Hungh nyei auv, muangx Tin-Hungh nyei auv, ei Tin-Hungh nyei auv naaic, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih zoux dongh naaiv nyungc mienh, yienc naaiv nyungc mienh nyei hnyouv, yienc naaiv nyungc mienh nyei maengc. Mv zeiz Tin-Hungh yienc naaic mv maaih haaix dauh haih zoux dongh naaiv nyungc mienh orqc. Weic zuqc ninh mbuo bun Tin-Hungh zoux nyei hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou gorngv se gorngv mv benx orqc, mv benx kuv m'sieqv dorn nyei mienh, aqc duqv benx kuv auv nyei mienh. Se gorngv mv benx kuv m'sieqv dorn, mv benx kuv auv nor, aqc duqv benx kuv maa nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuqc jiez gorn oix zuqc benx wuov kuv m'sieqv dorn, kuv auv, liuz se benx kuv maa nyei mienh. Cong-Mengh Sou 31 zaang orqc, gorngv taux yietc laanh m'sieqv dorn maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn orqc, ninh gorngv, mv dauh m'sieqv dorn nyei juoqc setv fiem-fingx naaic mengh gorx. Yiem naaiv mbuo buatc taux maa njaaux ninh nyei dorn lorz auv orqc. Cong-Mengh Sou 31 zaang naaic, mv dauh maa njaaux taux ninh dorn orqc, gorngv meih mingh longc auv nor, meih zuqc lorz dongh naaiv nyungc auv nyei mienh. Hnangv nor, nyungc auv nyei mienh hnangv haaix nor? Nyungc auv nyei mienh hnangv nor, ninh gorngv maaih jaax-zinh nyei naaiv nyungc m'sieqv dorn fai maaih jaax-zinh nyei auv fai maaih jaax-zinh nyei maa nyei mienh naaic, ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo maaih jaax-zinh naaic, mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh orqc. Yiem Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc taux 12 yiemc gorngv, maa ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh, ziepc zuoqv bun nqox nyei mienh. Ninh gorngv ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, ninh nyei nqox nyei hnyouv sienx duqv ninh, ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Cong-Mengh Sou 31 zaang 10 yiemc taux 12 yiemc, dongh deix buo nyungc naaiv bun mbuo mangc taux orqc, benx ziepc zuoqv nyei mienh naaic, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, ninh nyei nqox hnyouv bungx hnyouv ninh, ninh nqox orqc, ninh zoux nyungc-nyungc daaih bun ninh nqox duqv longx nyei sic. Naaiv benx kuv auv nyei mienh. Kuv auv nyei mienh se daaih benx kuv maa nyei mienh. Naaic mbuo mv haih gorngv benx orqc, yie mv haih, mbuo mv haih gorngv ei Ging-Sou naaic mbuo mv haih benx kuv maa nyei mienh se gorngv mbuo mv benx kuv auv nyei mienh. Naaic mbuo biu jiex ndaangc mienh mv haih nyei. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zoux maa nyei mienh haih ginv benx ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv nyei mienh. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun hmuangv doic, ziepc zuoqv bun mbuo nyei ziangh maengc, se benx mbuo nyei ginv orqc. Naaic mbuo ginv aqv. Maa nyei hnyouv naaic maiv haih leih go ninh mbuo fu'jueiv. Janx nyei waac gorngv fu'jueiv se maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec nor, mbuo haiz gorngv naaic orqc, gorngv ziex nzunc naaic. Weic naaiv orqc, Cong-Mengh Waac cingx gorngv heuc fu'jueiv maiv dungx zoux bun maa nyei hnyouv nzauh. Weic zuqc maa nyei hnyouv naaic hnangv fu'jueiv yiem ga'nyiec nor, mbuo zoux bun maa nzauh nor, wuov zuqc hnangv Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'1 yiemc nor, ninh hnyouv yiem ga'nyiec zanc-zanc zuqc mun jienv. Maa nyei hnyouv naaic mv haih longx. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih 10 dauh fu'jueiv orqc, maaih dauh zoux mv benx, maaih dauh mv muangx waac nor, ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix longx naaic yiem dongh mv muangx waac dauh hnangv. Wuov deix nduoh dauh muangx waac nyei, mv baac ninh mbuo mv hnyouv haic, mv maaih orn-lorqc, weic zuqc maaih yietc dauh zoux bun ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Maa nyei hnyouv hnangv nor. Maa nyei jaax-zinh naaic, maa maaih jaax-zinh naaic weic maa benx jienh nyei mienh. Jienh nyei mienh orqc, Ging-Sou ninh gorngv Cong-Mengh Sou 31 zaang 13 yiemc taux 20 gorngv, maa nyei gong naaic yietc liuz mv ziangx weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv taux camv ganh ninh a'hneiv longc buoz zoux gong, ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, ninh bun ninh buoz henv. Cong-Mengh Sou 31 zaang 13 yiemc, 17 yiemc, mbuo buatc taux 22 yiemc gorngv jienv zungv orqc, mbuo buatc taux maa nyei gong. Mv baac maa maaih jaax-zinh weic maa orn hnyouv orqc, nqa'haav laai. A'jang yie mv maengx orqc, yie heuc m'sieqv dorn orqc, dauh dauh zoux maa nyei mienh, ninh mbuo gorngv zingh ginx, Tin-Hungh hnangv nor orn ninh mbuo hnyouv liuz, ninh mbuo hnangv nor orn ninh mbuo hmuangv doic hnyouv. Weic zuqc I^saa^yaa Sou 66 zaang 13 yiemc ninh gorngv hnangv nor gorngv, hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh orqc, meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn hnyouv. Tin-Hungh orn I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, bun fangx ninh mbuo mangc taux gorngv hnangv mbuo zoux maa nyei mienh orn mbuo nyei fu'jueiv hnyouv. Maa nyei jaax-zinh, maa nyei jienv naaic, mbuo buatc taux ninh mbuo haih orn orqc. Fu'jueiv ndiqv zuqc ndorpc orqc, faix nyei ziangh hoc ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, ninh mbuo mun, ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo mingh lorz haaix dauh? Lorz die fai zoqc nyei orqc. Maaih deix baav lorz lorqc, mv baac camv nyei ninh mbuo lorz ninh mbuo maa, ninh mbuo mun ninh mbuo lorz ninh maa, ninh mbuo nyiemv ninh mbuo lorz ninh maa. Gox daaih yaac fih hnangv nyei, ninh maaih haaix nyungc mv baac ninh mbuo lorz ninh mbuo maa. Naaiv mbuo buatc taux maa jaax-zinh naaic gengh camv gorx. Yie zorqv deix nyungc nzutv zunv orqc, bun mbuo mangc taux maa jaax-zinh naaic mv daan hnangv ninh mbuo benx maa, hnangv jiex gorngv maa naaiv nyei jaax-zinh naaic benx, ninh mbuo benx maa benx zieqv leiz nyei mienh. Cong-Mengh Sou gorngv taux gorngv zieqv leiz yiem biauv orqc. Ging-Sou ninh gorngv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn tengx ninh nqox, ninh nyei nqox caux maaih buonv-deic nyei nqox zueiz jienv gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 23 yiemc zoux zieqv leiz nyei mienh. Maaih leiz gorngv youz ndau laangz horngc naaic mienh caux mbuo nziaauc nor orqc, mienh mv weic mbuo mangc piex, weic mbuo nyei auv, weic mbuo nyei gu'nguaaz nyei maa. Mv dauh sieqv dorn hnangv nor, So meih zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh, gengh jienv gorngv mbuo benx wuov zieqv leiz nyei mienh, zieqv leiz yiem zorng-zuqv, zieqv leiz oc, zieqv leiz yiem biauv, zieqv leiz yiem zorng-zuqv. Ninh gorngv domh qaqv caux njang-laangc beiv ninh nyei lui-houx. Cong-Mengh Sou oc, 31 zaang 25 yiemc, zorng-zuqv yiem ninh nyei. Mv daaih gorngv zoux nyungc zeiv ziepc zuoqv nyei yiem biauv, ziepc zuoqv nyei yiem zorng-zuqv, ziepc zuoqv nyei yiem ninh gorngv nyei waac, zoux nyei sic oc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac, ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 26 yiemc. Maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn oix zuqc faix fim nyei, ninh mbuo gorngv nyei, zoux nyei, zuqv nyei, naaiv naaic hnangv nor. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, zorng-zuqv jauv mbuo oix zuqc hiuv duqv faix fim nyei, zoux nyei sic mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo zoux daaih naaic nuqv taux haaix nyungc oc? Nuqv taux mbuo fai nuqv taux mbuo nyei Ziouv oc? Mienh buatc taux mbuo naaic, buatc taux mbuo nyei Ziouv fai buatc taux mbuo ganh? Yietc zungv naaic mbuo zuqc bun mienh mangc taux Tin-Hungh oc. Maaih jaax-zinh nyei m'sieqv dorn oc, faix fim nyei hnangv deix zungv hnangv Bide ninh gorngv oix zuqc zorng-zuqv hnyouv gu'nyuoz. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc jaaix jiex. Mbuo lunx nyei oc, mbuo deix baav mbuo zorng-zuqv mbuo nyei sin, mv baac mbuo gox ziangh hoc oc, mbuo buatc gu'nyuoz hnyouv jaa nzueic jienv mingh, jaa nzueic jienv mingh weic zuqc mbuo zorng Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh waac daaih yienc mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Maa maaih jaax-zinh weic maa benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Cong-Mengh Sou oc, 31 zaang 27 taux 31 ninh gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Ninh gorngv mienh ziangh naaic mv lauh hnangv, ninh mbuo sin-pei, ninh mbuo nyei haih jiex jienv mingh nyei, mv baac dongh ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc, mbuo buatc oix zuqc taaih. Zaangc Tin-Hungh nyei maa, hoqc doqc ei Ziouv nyei waac nyei maa, sienx Ziouv nyei fu'jueiv naaic hungh hec nyei bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, hungh hec bun fu'jueiv taaih, hungh hec fu'jueiv tong nimc bun mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac weic ninh mbuo yungz mbuo daaih, mbuo tong nimc ninh mbuo, taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei maa. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux mbuo mengh nyei oc. En zingh naaic hlo jiex bun mbuo oc. Yietc nyungc dorh zorqv mbuo nyei domh mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei en zingh mbuo haih bun mbuo nyei domh mienh hlo jiex nyei en zingh mbuo haih bun nor. Mv zeiz maaiz ga'naaiv bun, mv zeiz gorngv bun. En zingh hlo jiex mbuo haih bun taux mbuo nyei domh mienh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx nyei nor, mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo haih duqv caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaic jaaix jiex mbuo haih bun aqv. Weic zuqc naaiv gengh jaaix jiex nyei dongh mbuo bun aqv. Weic zuqc naaiv dongh yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc duqv yietc liuz nyei maengc naaiv jaaix jiex mbuo haih bun. Yie mangc daaih hnangv nor oc, yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex yie oix bun mbuo mangc taux da'faam nyungc, zieqv duqv maa nyei en zingh ih hnoi oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv taux zieqv duqv maa nyei en zingh. Ndaangc Yesu qiex dangx yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo jangx duqv nyei oc. Ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh oc. Yietc nyungc ninh zoux se heuc mienh goux ninh nyei maa, heuc ninh sai-gorx goux ninh maa. Yesu buatc ninh nyei maa, mbuo buatc, yaac buatc ninh nyei hnamv wuov dauh sai-gorx, Yo^han oc. I dauh souv nitv jienv wuov, ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh aav lamh daic aqv, ninh qiex aav lamh dangx aqv oc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa, naaiv dauh meih nyei dorn. Yo^han Sou 19 zaang 26 yiemc. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Yo^han naaic souv jienv ga'hlen, ninh gorngv, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Yo^han Sou 19 zaang 27 yiemc. Corc mbuo doqc taux naaiv mbuo buatc aqv, dongh norm ziangh hoc naaic Yesu nyei youz mbuo mv gaengh sienx Yesu. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax ninh daic aqv oc. Ninh cau fiem dongh norm hoc naaic Yosepv yaac daic mi'aqv oc. Naaiv ninh cau fiem taux yietc dauh m'sieqv dorn zengc jienv dauh gux hnangv, ninh dauh m'sieqv dorn hnangv. Liuz ninh gorngv mbuox oc, ninh gorngv mbuox heuc Yo^han dongh ninh hnamv nyei sai-gorx oc, heuc goux ninh nyei maa. Bun cing oc, bun mbuo mangc taux yiem naaiv, Ging-Sou gorngv yiem naaic daaih ninh goux Maa^li^yaa oc. Yesu liuc leiz ninh nyei maa. Ninh zoux nyei sic njaaux mbuo gorngv oix zuqc zieqv duqv en zingh, oix zuqc goux mbuo nyei domh mienh. Maiv daan bun ninh mbuo duqv ngorc. Maaih mienh gorngv, Yie goux domh mienh lorqc, bun domh mienh mv duqv ngorc duqv mi'aqv. Bun ninh mbuo caux yie juangc biauv yiem nyei lorqc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou aengx gauh ndo jiex Ging-Sou naaic. Mbuo goux naaic mv daan gorngv bun ninh mbuo mv duqv ngorc, mv zuqc ngorc, bun ninh mbuo caux mbuo yiem, bun ninh mbuo maaih dorngx yiem, mv zeiz oc. Mv baac bun ninh mbuo maiv mingh baamz zuiz, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Naaiv naaic se gorngv mbuo maaih domh mienh gox wuov deix domh mienh daaih caux mbuo yiem fai caux mbuo yiem lorqc, mbuo mv daan gorngv goux jienv ninh mbuo, O, yie mangc jienv ninh mbuo maaih hnaangx nyanc nyei lorqc, maaih biauv yiem nyei lorqc, naaic gaux aqv. Mv baac mbuo goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv zoux haaix nyungc zuiz daaih haih ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo gox daaih oc, ninh mbuo deix baav ninh mbuo mv hnamv mengh tong fai oc, mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo hnangv nor. Hnangv mbuo duqv doqc jiex daaih oc, ziex yiemc cong-mengh nyei sou. Se gorngv mbuo muangx sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, muangx sienx Tin-Hungh maa nyei mienh, mbuo mv guangc maa njaaux nyei waac, mbuo zieqv duqv ninh mbuo en zingh. Mbuo naaic gaax, mbuo haaix nor zieqv duqv maa nyei en-zingh oc? Yietc nyungc mbuo zieqv duqv en-zingh naaic, mbuo muangx ninh mbuo njaaux nyei waac jiex daaih nyei. Mv daan gorngv bun mbuo, hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv mbuo naaiv muangx nyei waac, mbuo mienh nyei waac naaiv gorngv tongx nimc joux waac naaic. Maaih deix nor gorngv daaih haih kungx muangx nyei oc. Mv baac tongx nimc naaic haaix nyungc oc? Tongx nimc, tongx nipc, taaih ginx naaic yietc zungv eix leiz fih hnangv nyei. Ninh eix leiz naaic bun domh mienh gorngv nyei waac maaih hieh soux yiem mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv yiem naaiv deic-bung naaiv fu'jueiv duqv kauv hoqc. Domh mienh mv duqv kauv hoqc oc. Mv baac domh mienh ninh mbuo ziangh duqv ninh mbuo maengc lauh nyei, ninh mbuo hiuv duqv ziangh hoc nyei. Ninh mbuo gorngv nyei waac se gorngv mv dorngc Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo gorngv nyei waac ei jienv Tin-Hungh waac nor, mbuo zuqc muangx ninh mbuo waac zoux. Mv daan hnangv, se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac oix zuqc bun ninh mbuo waac maaih hieh soux. Deix baav ninh mbuo gorngv dorngc nyei, mbuo yaac zuqc gorngv naaic mv zeiz hnangv nor njaaux taux ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv zuqc nyei, mbuo zuqc muangx ninh mbuo, ninh mbuo nyei waac zuqc maaih hieh soux nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv daaih liuz gorngv taux mbuo zueiz jienv nor, mv baac mv muangx bun ninh mbuo waac jiex ndaangc mbuo m'nqorngv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Tongx nimc naaic, Ging-Sou nyei waac naaic, mv duqv guangc maa njaaux nyei, zieqv duqv maa nyei en-zingh nyei mienh hnangv nor. Maaih mienh naaic ninh gorngv, yie oix tongx nimc nyei maa nyei lorqc, mv baac yie mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yie oix hnamv nyei maa nyei lorqc, mv baac yie mv hiuv duqv haaix nor gorngv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuo hnangv nor tongx nimc Tin-Hungh, mbuo daaih fih hnangv nyei oc, hnangv nor zoux bun mbuo nyei domh mienh. Naaiv mbuo buatc taux oc, yietc nyungc naaiv, mbuo hnangv nor zoux oc, maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux nyei. Se gorngv mbuo oix tongx nimc mbuo domh mienh, hnamv ninh mbuo oc, da'yietv nyungc. Mv daan gorngv mbuo hnamv ninh mbuo hnangv, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux, tongx nimc nyei eix leiz hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mv la'kuqv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei gong oc, zieqv duqv ninh mbuo zoux jiex daaih gong. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei gong kouv gorx, ninh mbuo mv gorngv mbuox mbuo, mbuo naaic gaax ninh mbuo, zinh ndaangc mbuo zoux gong ndongc haaix kouv yungz yie mbuo. Liuz mbuo maaih nzuih nyei wuov deix oc, mbuo gorngv laengz zingh mbuox ninh mbuo, laengz zingh zinh ndaangc mbuo goix ndiangx, zinh ndaangc mbuo hnangv nor, zinh ndaangc mbuo hnangv nor tengx yie mbuo hnangv nor zoux, mv gunv gorngv mbuo yiem hnangv nor deic-bung baac mbuo haih gorngv cuotv laengz zingh nyei. Fih hnangv nyei oc, mbuo domh mienh gox deix oc, mbuo mv duqv mangc piex ninh mbuo. Mv daan gorngv mv duqv mangc piex daaux nzuonx tongx nimc ninh mbuo oc, mv dungx la'kuqv, mv dungx guangc ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, cau fiem taux ninh mbuo, ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, liuz winh en zingh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo domh mienh sienx Yesu mienh naaic, mv maaih haaix nyungc winh en zingh longx jiex ndongc mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo domh mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo gengh buatc naaic ei gengh zeiz hnangv nor, naaic ninh mbuo gengh gorngv aengx ninh jangx duqv yie njaaux nyei waac gengh winh en zingh naaic, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic hlo jiex winh en zingh oc. Se gorngv gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh hlo jiex nyei winh en zingh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, winh en zingh hlo jiex bun taux domh mienh. Maiv maaih haaix nyungc oc haih winh en zingh ndongc naaiv oc, ndongc duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei fu'jueiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Maaih mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv oc, buatc fu'jueiv gan longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo laaic gorngv naaic fu'jueiv mv gorngv haaix nyungc fai norm daaih mv oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mienh oc, maaih fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo oc winh en zingh longx jiex bun mbuo naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo gorngv jienv, yie mbuo caux mbuo mingh wuov norm dorngx. Yie mbuo caux mbuo mingh wuov norm dorngx, mingh wuov diuh jauv, mingh norm dorngx tin-dorngh oc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaic gauh jienv jiex gauh jaaix jienv nyungc-nyungc dongh fu'jueiv haih zoux nyei, haih bun nyei. Ziangh maengc weic bun, hnangv yie gorngv nor, mv zuqc hnoi nor, mbuo yaac haih ziangh bun mbuo domh mienh mv zuqc nyaiv oc. Zorqv mbuo maaih domh mienh wuov deix, mv maaih domh mienh, domh mienh nzuonx seix deix, mbuo yaac haih ziangh bun ninh mbuo mv zuqc nyaiv weic zuqc mienh gorngv naaic haaix dauh haaix dauh nyei fu'jueiv. Mv gunv ninh mbuo nzuonx seix mingh lauh, mv baac ninh gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv, mbuo zuqc ziangh bun mbuo nyei die maac, ziangh jienv nyei mienh mv zuqc nyaiv, nzuonx seix mienh mv zuqc nyaiv, ziangh jienv mienh mv zuqc nzauh. Oc, mbuo buatc taux mv zuqc mienh mangc piex. Oc, gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv, tongx nimc naaic hnangv nor nyei. Hnangv Cong-Mengh Waac ninh gorngv, oix zuqc bun meih nyei die maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 25 yiemc oc. Bun meih nyei die maa a'hneiv, bun meih maa nyorx maaih orn-lorqc. Zoux haaix nyungc naaic ninh mv gorngv bun die maaih orn-lorqc, kungx gorngv bun maa hnangv. Ninh gorngv taux mbuo oc, sienx Ziouv nyei domh mienh naaic maaih orn-lorqc weic hiuv duqv gorngv fu'jueiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei jauv. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo buatc mbuo fu'jueiv mingh tin-dorngh naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc bun mbuo orn-lorqc jiex. Fu'jueiv naaic mv duqv gorngv zoux haaix nyungc oc, mv duqv haaix nyungc baamh mienh funx ceng funx taaih nyei oc. Mv baac buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh naaic jaaix jiex. Se gorngv mbuo gengh zien-zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hnangv nor. Yie gorngv naaic, yiem mbuo hnyouv mbuo hnangv nor oc, mv maaih haaix nyungc jienv, mv maaih haaix nyungc jaaix bun mbuo taux mbuo fu'jueiv. Ninh mbuo bun ga'naaiv fai mv bun ga'naaiv fai gorngv fai mv gorngv mv jienv oc. Mv baac zorqv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, jaaix jiex jienv jiex bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic, zorqv mbuo fu'jueiv oc, zoux fu'jueiv mienh, mbuo oix zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Hnangv haaix nor tongx nimc, hnangv nor haih zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh oc, yiem mbuo maengc oc. Mbuo maaih diex maac nyei mienh ziangh jienv nyei nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, oix zuqc longc waac gorngv mbuox ninh mbuo. Oix zuqc longc waac gorngv mbuox ninh mbuo oc, mv daan gorngv zoux sic bun cing gorngv mbuo tongx nimc ninh mbuo. Se gorngv mbuo diex maac corc ziangh jienv nyei ziouc nor mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei fingx aqc duqv gorngv gorx, mv baac mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Yie laengz zingh weic haaix nyungc? Zorqv mbuo domh mienh nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo haih longc mbuo zoux nyei sic, haih longc mbuo ziangh nyei maengc bun cing gorngv mbuo zieqv duqv mbuo domh mienh dorh mbuo nyei. Hnangv naaic gorngv dorh mbuo mv ndortv buonv nyei wuov, hnangv ninh gorngv nor, mienh corc gorngv taux mbuo nyei gorngv naaic haaix dauh dauh nyei fu'jueiv aqv, naaic buatc ninh mbuo domh mienh hnangv nor dorh dorh liuz ninh mbuo ih zanc hnangv nor hnangv nor. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv gunv gorngv domh mienh ndongc haaix gox oc, bun ninh mbuo maaih jaax-zinh, mbuo tongx nimc hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, o, domh mienh gox nzengc, gox nyei mienh ninh mbuo nzauh gorngv ninh mbuo haih zorqv mbuo, nyauv mbuo, zoux ziex nyungc nyei, ninh mbuo zoux sic, mbuo mienh nyei waac gorngv samh-samh soqv-soqv fai zoux sic nyauv gau fai zoux sic muonc gau fai zoux sic donc gau fai oc. Mv gunv mbuo nyei domh mienh ndongc haaix gox oc, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox, mv baac mbuo zuqc zoux sic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh yiem ninh mbuo nyei maengc nyei. Gox nyei ziangh hoc naaic, jienv gorngv bun ninh mbuo, mbuo haiz mienh gox gorngv, yie gox daaih mv haih tengx haaix nyungc fu'jueiv daaih, fu'jueiv mv qiemx zuqc yie lorqc. Tengx ninh mbuo dorh liuz gu'nguaaz hlo daaih, ninh mbuo mv longc yie mv baac lorqc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv zeiz gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mv zeiz gorngv mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc mbuo haih zoux nyungc daaih weic mbuo nyei fu'jueiv fai weic mbuo nyei fu'jueiv-fun. Mbuo maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh daaih. Fu'jueiv zieqv duqv mbuo maaih jaax-zinh naaic, weic zuqc fu'jueiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, mbuox mbuo fu'jueiv gorngv oix zuqc zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Naaiv mbuo buatc taux oc, dorh, mv daan hnangv, mbuo oix zuqc dorh leiz, mbuo mienh waac gorngv dorh leiz nyei goux mbuo domh mienh oc. Ging-Sou gorngv longc hnamv mbuox ninh mbuo. Maaih eix leiz gorngv hnamv naaic mv maaih hneiv waaic sic, goux jienv ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mbuo zoux domh mienh gox nyei mienh oc, yie gorngv oc, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei domh mienh, bun ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz naaic, mbuo goux jienv ninh mbuo, weic mv bun ninh mbuo piatv tin-dorngh oc. Zien-zien zieqv duqv en-zingh nyei mienh naaic, mv oix oc, mv oix ganh nyei domh mienh mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Zieqv duqv domh mienh en-zingh nyei mienh naaic, mv oix domh mienh ndortv deic nyuoqc. Se daaih gorngv oc, maaih deix mienh gorngv, m'dauh fu'jueiv naaic kungx gorngv mbuox yie hnangv. Mbuo maaih fu'jueiv daaih njaaux mbuo nor, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei. Sortv ninh mbuo mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei en oc, dongh Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo naaic longx gorx bun mbuo. Mv dungx gorngv ninh mbuo gorngv yie oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv gorngv mbuo, ninh mbuo zieqv duqv mbuo en-zingh, mv oix bun mbuo domh mienh mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv mbuox mbuo nor, naaic mv zeiz gorngv fu'jueiv gorngv mbuo fai fu'jueiv hemx mbuo oc. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo zuqc haih nyiemc ganh zoux faix daaih zieqv hnangv nor. Weic zuqc nyei fu'jueiv faix nyei maaih, maaih ziex nzunc ninh mbuo gorngv daaih yienc dongh yie hnamv nyei sic, yienc dongh yie zoux nyei sic, weic zuqc yie hiuv duqv ninh mbuo gorngv naaic zuqc nyei. Yie ganh zungv aqc duqv bun yie zipv gorx, mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo gorngv zuqc nyei, yie yienc nyei oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei naaic hnangv nor. Hiuv domh mienh oc, mbuo hnangv naaiv tongx nimc domh mienh, hnangv naaiv zieqv duqv domh mienh en-zingh oc, hiuv duqv domh mienh qiemx zuqc nyei oc. Jaa gox naaic, domh mienh jaa gox naaic ninh qaa qiemx zuqc mbuo goux oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv oc, ninh goux, ninh ndaangc ninh daic oc, ninh paaiv ninh nyei sai-gorx goux ninh nyei maa dongh, ninh daic weic mbuo nyei zuiz wuov zanc oc, ninh heuc ninh nyei sai-gorx Yo^han tengx goux Maa^li^yaa. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei mbuo haih goux, i hmuangv haih yiem nor mbuo haih goux lorqc. Mv baac mbuo haih goux ninh mbuo, goux naaic mv daan gorngv gengh goux mangc ninh mbuo nyei maengc hnangv, mv baac goux jienv ninh mbuo nyei sin zaangc nyei jauv, goux jienv ninh mbuo hnyouv, goux jienv ninh mbuo lingh wuonh. Hnangv nor goux oc, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gengh tongx nimc nyei mienh naaic, mbuo mv oix haaix dauh mbuo tongx nimc nyei mienh ndortv deic nyuoqc oc. Hnangv nor mbuo gengh zuqc goux longx ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv nyei. Hiuv duqv domh mienh qiemx zuqc nyei mbuo yietc tengx oc. Mv daan hnangv, maaih camv nyei mbuo zungv naaic taux mv guen taux oc. Naaic mv zeiz jauv nyei. Mbuo zuqc gengh cau fiem nyei, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac ziouc bun mbuo nyei domh mienh maaih orn-lorqc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mienh daaih ziangh, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo maaih domh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc gorngv fungc aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh mienh mv baac zorqv buatc fu'jueiv ndongc naaic ziangh horngh ndongc naaic zoux longx nyei sic, ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei. Buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo baamz ziex nyungc zuiz, zoux ziex nyungc zuiz, mv baac buatc mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mv hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo mv gorngv cuotv mv baac ninh mbuo hnyouv maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv hnangv nor, gengh orn-lorqc weic zuqc mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, setv mueiz naaic mbuo mv duqv zaih. Maaih deix naaic yie haih gauh fiqv gorqv, yie buatc mienh mingh taux mienh daic nyei dorngx mingh oc. Mienh biopv nyei dorngx liuz gorngv taux buatc bungx sing buoz qiex nyiemv. Ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo domh mienh yaac muangx mv haiz, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo mv haih caux daic mienh haih gorngv duqv waac. Mbuo gorngv ninh mbuo muangx mv haiz mi'aqv. Mbuo diex maac maaih diex maac nyei wuov deix naaic, mbuo zuqc gorngv laengz zingh, mbuo zuqc gorngv hnamv caux jienv oc. Se gorngv corc maaih domh mienh nyei mienh naaic, mbuo mv gorngv naaic nor, ninh mbuo nzuonx seix zaih gorngv bun mbuo. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc hnoi lorqc, zanc-zanc lorz qangx daaih gorngv biux mengh taux mbuo nyei hnamv, gorngv taux mbuo nyei hnamv, gorngv taux mbuo laengz zingh nyei jauv, zoux sic bun cing mbuo laengz zingh nyei. Se gorngv maaih nyei naaic mbuo mv zoux oc, zaih mingh, mbuo nyiemv, mbuo gengh korv-fiqv, janx nyei waac gorngv benx domh korv-fiqv, benx tragedy yiem mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv mbuo zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh mbuo hnangv nor. Mbuo domh mienh maaih nyei domh mienh nyei ziangh hoc, maaih maa ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv cuotv. Fai maaih ziex nyungc dongh mbuo cau fiem taux, maaih ziex nyungc mbuo im hnyouv taux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo, maaih deix mbuo zungv mv guangc mienh nyei zuiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, maaih deix mbuo zungv hnangv nor hnamv. Mv baac mbuo nzuonx mingh, nzuonx seix mingh, mbuo oix gorx. Ih zanc mbuo yienc mbuo nyei maengc mi'aqv, mbuo oix gorx mv baac mbuo mv haih nzuonx mingh yienc hnangv jiex gorngv nor. Liuz nor, naaic gengh jienv nyei mbuo maaih naaic mv dungx piatv qangx caux ziangh hoc, mv gorngv oc, fai gorngv mv zoux. Liuz yietc seix benx korv-fiqv oc, yiem mbuo nyei maengc. Yietc seix benx korv-fiqv nyei jauv hnangv nor. Mbuo hnangv haaix nor zoux fai ziangh bun cing mbuo zieqv duqv maa nyei en-zingx oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei maa hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Lomaa Sou oc, 5 zaang 8 yiemc. Mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei maa. Jangx jienv oc, lungh ndiev naaic maiv maaih dunh yunh nyei maa. Aengx jangx jienv oc, lungh ndiev gauh mv maaih dunh yunh nyei fu'jueiv. Hnangv nor mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo zuqc jangx taux mbuo maa zoux nyei kuv sic, mv zeiz ninh mbuo dorngc nyei jauv. Maaih camv gorqv zoux fu'jueiv mienh, ninh mbuo kungx jangx taux ninh mbuo domh mienh zoux mv zuqc nyei jauv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei maa hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor, jangx mv jangx taux mbuo zoux dorngc nyei, dongh mbuo nyiemc mbuo zuiz ziangh hoc. Mbuo hnangv haaix nor tongx nimc, hnangv haaix nor zieqv duqv mbuo domh mienh en-zingx oc, zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nyei maa, hnangv Tin-Hungh zanc-zanc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nor, hnangv mbuo nyei domh mienh zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nor. Mbuo buatc taux, yie hnamv zaqc haaix dauh zoux maa mienh haih qiex jiez ninh fu'jueiv oc, qiex jiez dangh maaih lorqc. Mv baac qiex jiez gorx ziex laaic lauh mv gorngv waac, yie hnamv zaqc maaih maa nyei hnyouv hnangv nor. Mv maaih maa gorngv haih qiex jiez gorx nzorng gorx ninh fu'jueiv, mv caux ninh fu'jueiv gorngv waac, mv gunv ninh fu'jueiv zoux haaix nyungc ndongc haaix baac, hnangv mbuo nyei Zaangc Diex nor, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz, se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz ninh, ninh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo nyei maa oc, hnangv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo, hnangv mbuo nyei maa zoux hnyouv ndaauv bun mbuo. Mbuo hnangv nor haih bun cing gorngv mbuo zieqv duqv maa en-zingx oc. Da'feix nyungc oc, jangx taux longx nyei sic hnangv yie gorngv nor. Mbuo hnamv longx nyei sic nor, haaix dauh maaih nyungc nyei. Mv baac mbuo zuqc jangx taux longx nyei sic naaiv 10 nyungc maaih, mv longx nyei sic maaih nyungc. 100 nyungc longx nyei sic, 10 nyungc sic mv longx hnangv. Mv baac baamh mienh, pou-tong mienh kungx jangx taux mv longx nyei sic. Yie oix mbuo sienx Tin-Hungh mienh guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei, jangx dongh ninh mbuo zoux horpc nyei, jangx taux longx nyei sic dongh mbuo maa zoux nyei. Da'hmz nyungc oc, bun maa hiuv duqv gorngv ninh mbuo se jaaix maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor gorngv zoux oc, mbuox taux ninh mbuo ziangh mbuo nyei maengc, longc qiex longc nzuih gorngv. Yie naaic gaax oc, hnangv nor mbuo ganh zuqc naaic gaax mbuo ganh. Yie nyei maa buatc cing yie gorngv caux zoux nyei bun cing gorngv yie hiuv duqv maa nyei jienv nyei fai? Mbuo nyei maa hiuv duqv gorngv ninh mbuo jienv bun mbuo nyei fai? Mbuo nyei maa hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh bun mbuo nyei fai? Liuz meih mbuo maa oc, hiuv duqv mbuo zieqv duqv en-zingh nyei fai? Ninh mbuo zoux nyei oc. Jaax yiem maengc nyei maa saauv deix ninh mbuo zoux nyei bun taux mbuo muangx wuov oc. Lunx nyei dorh gu'nguaaz ndaaih kouv, ziex muonz ziex muonz nyei. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh, gengh aqc duqv ninh mbuo zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Mv zeiz gorngv yie zieqv duqv nzengc liuz yie mbuox mbuo, mv zeiz oc. Yie aengx maaih go gorx corc yangh mv gaengh taux dangh, mv zieqv duqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei maa corc ziangh jienv nyei oc. Naaiv nor, mv gunv gorngv yie zieqv mv duqv mv baac corc yie aengx maaih qangx haih yienc daaih aengx zieqv duqv deix. Mbuo maaih deix mbuo nyei maa gauh gox deix, ziangh hoc aengx gauh nangv deix, mbuo zieqv duqv nyei mienh mbuo gengh zuqc zieqv duqv. Maaih deix mbuo zungv maa duqv nzuonx seix mi'aqv. Zaih gorx bun mbuo gorngv mv haih haaix nor gorngv. Mv baac mbuo corc haih njaaux dieh doic mienh, njaaux taux mbuo fu'jueiv, hnangv nor zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Yie oix zoux maa nyei mienh oc, mbuo mv dungx la'kuqv gorngv meih mbuo duqv zipv zoux maa nyei fuqv za'gengh hlo haic yiem Yesu Giduc daaih. Maa nyei gong naaic za'gengh jienv haic. Maa nyei gong naaic za'gengh jaaix haic. Maa nyei gong naaic za'gengh maaih jaax-zinh haic. Zoux fu'jueiv nyei mienh, yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh mv dungx la'kuqv hnamv, mv dungx la'kuqv a'hneiv, mv dungx la'kuqv taaih, mv dungx la'kuqv tongx nimc, mv dungx la'kuqv zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh, caux zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei maa. Mv gunv mbuo maa hnangv nor baac, se gorngv corc maaih maa ziangh hoc, longc deix ziangh hoc caux meih maa mbuo jiu tong. Haaix gaax mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv, yie maaih dauh doic nor, yie gorngv mbuox ninh, meih mbuo gox haic niaa. Ninh gorngv mbuox yie ninh oix daic haic. Yie gorngv meih nyei dorn ni yiem fatv nyei, daaih mangc mbuo nyei fai? Ninh gorngv mv daaih oc, zungv lauh gorngv zungv jangx mv duqv aqv. Yie gorngv zoux haaix nyungc? Meih mbuo mv daaih mangc meih? O, nyei fu'jueiv mbuo naaic daaih maaih gong camv haic zuqc zoux, maaih cingx zoux. Yie gorngv gong naaic mv ndongc mbuo jaaix saah. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, loz-hnoi mbuo mienh gorngv wuov oc, maaih hnyouv naaic ndongc haaix go yaac mingh nyei. Mv maaih hnyouv naaic oc, yiem fatv gorx yiem ndau gaengh ndaangc zungv mingh. Mbuo mangc taux naaic, nor jienv nyei bun mbuo oc, zorqv mbuo maaih domh mienh nyei ziangh hoc naaic, yie ganh mv baac zuqc baav yie hnamv taux naaic oc, nyei maa mbuo yiem fatv gorx. Mv baac yie zungv deix baav hnoi-hnoi heuc nyei lorqc, mv baac mingh mangc zungv zoqc nyei. Se gorngv ninh mbuo nzuonx seix nor, yie feix duqv gorngv, o, yie zoux ganh nyungc fai mv zoux, feix duqv yie longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yie maaih maa nyei hnangv yie gorngv nor, yaac maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh aengx bun qangx yie aengx zorc ziex nyungc yiem nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, maaih maa dorh sienx Tin-Hungh nyei maa, yaac gauh bun nyei maengc aengx gauh hungh hec. Mbuo maaih ziex dauh dongh mbuo maa mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo daux gaux weic meih maa. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, zoux nyei sic bun mbuo hmuangv doic mv zuqc nyaiv, bun mbuo nyei maa a'hneiv dongh ninh yungz mbuo, dorh mbuo hlo daaih. Hnangv Cong-Mengh Waac gorngv nor, bun ninh mbuo a'hneiv caamx yiem ninh mbuo nyei maengc. Taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn, taaih Ziouv nyei auv, taaih Ziouv nyei maa naaic, mbuo horpc zuqc taaih nyei dongh nyungc mienh naaiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem Cong-Mengh Sou 1 zaang 30 yiemc taux 31 yiemc naaic, dongh nyungc mienh mbuo gengh zuqc taaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh zorqv mbuo maaih dongh nyungc maa. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Mv daaih gorngv gorngv cuotv da'hnangv, mbuo yaac zuqc zoux sic nyei oc. Mbuo ziangh nyei maengc, mbuo gorngv nyei, zoux nyei sic oix zuqc doix-diuc daaih bun mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei nzuih gorngv mbuo laengz zingh mv baac zoux sic mv laengz zingh, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc gorngv daaih doix-diuc nyei oc. Kungx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haih dunh yunh. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih deix gorngv, o, mbuo gorngv duqv maa nduov longx. Maaih deix maa mbuo mv hiuv duqv nyei maa naaic hnangv nor zeix yie, hnangv nor maa hoic yie. Yie hiuv duqv naaic nyei. Kungx Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haih dunh yunh. Maa nyei hnamv naaic mv dunh yunh oc. Weic naaic mbuo mv baaux wuov diuh nzung gorngv taux maa nyei hnamv za'gengh jaaix, maa nyei hnamv gengh dunh yunh, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo zoux maa mienh, mbuo zoux maa mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnamv mv dunh yunh. Mv baac mbuo nyei hnamv naaic gengh zuangv Tin-Hungh camv nyei. Maa nyei hnamv naaic za'gengh ndaauv, za'gengh jangv nyei. Mbuo za'gengh hnamv zaaic ninh mbuo nyei hnamv oc. Ninh mbuo siev duqv oc. Maaih camv gorngv ninh mbuo siev duqv mborqv mbuo, mbuo jangx deix haac, siev duqv bun mbuo gaeng ngaatc nor. Yie maaih ziex dauh gorngv a'hnoi yie mbuo mingh taux mbuo nyei qorng camv gorx, heuc fu'jueiv, heuc fu'jueiv bieqc nzengc cie, siev duqv bun mbuo nyei qorng ngaatc fu'jueiv, ngaatc yie mbuo domh mienh mv benx hnyouv, mv baac ngaatc fu'jueiv naaic gengh gauh fiqv gorx mv fungc aqv. Ndongc naaiv hnamv ninh mbuo oc. Mbuo zungv siev duqv nyanc oc. Mbuo mv maaih nyanc ziouc nor mbuo zungv laengz bun fu'jueiv nyanc. Mbuo hnangv nor laengz ngorc, mbuo laengz nyanc mbungv, bun ninh nyanc orv. Weic zuqc mbuo maaih nyungc hnamv oc. Maa nyei a'hneiv naaic, yie sienx gorngv zoux maa mienh aah, maa nyei a'hneiv naaic buatc fu'jueiv duqv longx. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, haih ginv benx ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, bun hmuangv doic caux ziangh maengc. Liuz bun fu'jueiv yaac a'hneiv mbuo zoux maa nyei mienh. Se gorngv haaix laanh mienh oc, mv tongx nimc, mv taaih zeix daaih dauh Ziouv nor, aqc duqv bun ninh mbuo tongx nimc Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo tongx nimc naaic weic zuqc domh mienh zoux nyei sic. Naaiv nor mbuo mangc ganh nyungc nyei oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh caux hiuv duqv Tin-Hungh nyei tongx nimc hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo tongx nimc nor, domh mienh longx nyei mbuo tongx nimc, mbuo taaih weic zuqc ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih. Mbuo zieqv daaih naaic, ninh mbuo en zingh daaih naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo tongx nimc mbuo domh mienh naaic, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh njaaux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo domh mienh zoux nyei, zic duqv fai nyei, mv zeiz. Mv baac mbuo tongx nimc Tin-Hungh, liuz mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo tongx nimc dongh dorh mbuo hlo daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv oc, mbuo mv zieqv duqv mangc duqv buatc nyei mienh, mbuo mv tongx nimc dongh mangc duqv buatc nyei mienh, mbuo mv taaih dongh mbuo mangc duqv buatc nyei mienh, aqc duqv bun sienx Tin-Hungh mienh haih tongx nimc dongh mangc mv buatc dauh Tin-Hungh oc. Naaiv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo mv haih gorngv aqc gorx bun mbuo gorngv, yie tongx nimc Tin-Hungh, yie taaih Tin-Hungh nyei lorqc. Hnangv naaiv dorh meih hlo daaih dauh mienh niaa, caux meih juangc jienv biauv dauh niaa. Meih mv haih naaic gengh mv haih. Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh oc, benx maaih en zingh nyei mienh. Yesu oc, ninh doz benx dauh baamh mienh, ninh benx maaih en zingh nyei mienh. Mbuo buatc oc, duqv zipv Ziouv nyei mienh oc, duqv zipv Ziouv nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei maa nyei mienh nyei gong gengh jienv gengh jaaix gengh maaih jaax-zinh. Duqv zipv Yesu zoux Ziouv nyei fu'jueiv oc, oix zuqc hiuv duqv domh mienh nyei en zingh weic zuqc Yesu, mbuo sienx dauh Yesu hiuv duqv en zingh nyei mienh. Yiem ziepc nzaangc jaax daic ninh corc cauv fiem taux ninh maa. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie sienx gorngv mbuo zouv mbuo zaah taux Ging-Sou nor mbuo mouz laanh mienh piatv nyei. Mv baac mbuo maaih qangx maaih qiex mbuo haih goiv yienc daaih, haih aengx gauh haih tongx nimc domh mienh, gauh haih ziangh mbuo nyei maengc tongx nimc domh mienh yiem mbuo nyei maengc oc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih zoux yie mbuo nyungc zeiv, weic yie mbuo sienx kaux Yesu mienh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daaih gorngv zoux yie mbuo nyungc zeiv hnangv, ninh zoux yie mbuo Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux, bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ziangh daaih puix sienx Yesu nyei mienh, bun dongh zoux maa nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo gengh jaaix, gengh jienv, gengh hlo haic, dongh mv maaih waac gorngv nyei en zingh bun taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv zoux m'sieqv dorn, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh. Naaic gengh jaaix haic nyei gong, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih, njaaux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zoux fu'jueiv nyei mienh, haih tongx nimc diex maac, haih tongx nipc diex maac, haih taaih ginx ninh mbuo zoux nyei gong. Yaac fih hnangv nyei haih goux ninh mbuo, mv daaih gorngv goux ninh mbuo nyei sin hnangv, goux jienv ninh mbuo hnyouv, goux jienv ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.